Ketika nanti di hari akhir kiamat, maka Nabi Muhammad SAW mengatakan, ya Rabb, masih ada di neraka daripada umatku. Keluarkan wahai Muhammad setiap daripada umatmu. Dikeluarkan oleh Nabi Muhammad SAW. Sehingga makna tidak ingin satupun masuk neraka, kekal di neraka. Nabi Muhammad SAW tidak ingin satupun umatnya kekal di neraka. Dikeluarkan oleh Nabi Muhammad SAW terus sampai Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, wahai Muhammad, keluarkan daripada umatmu yang meskipun dia itu cuma memiliki 1 biji dzarrah daripada iman, keluarkan semuanya. Maka dikeluarkan ya umat Nabi Muhammad SAW yang imannya cuma 1 biji dzarrah, ya imannya levelnya sudah paling minim, ya dikeluarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wa saddid lisani bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Alhamdulillah, kita lanjutkan kembali masih di dalam sifat-sifat mulia Nabi Muhammad SAW yang tertera di dalam Al-Quran, ya. Salah satunya Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan bahwasanya Nabi Muhammad SAW memiliki akhlak yang sempurna, sehingga Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam ayat Al-Quran, wa innaka la'ala khuluqin azim, dan sesungguhnya engkau wahai Muhammad memiliki budi pekerti yang sangat agung, ya. Jadi bukan mulia, bukan ya terhormat, akan tapi agung dari saking besarnya akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ketika Siti Aisyah ditanya tentang akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka beliau menjawab dengan jawaban yang sangat pas, ya. Beliau menjawab, kana khuluquhul Quran. Beliau itu akhlaknya akhlak Al-Quran, sehingga setiap daripada sifat baik yang tertera di dalam Al-Quran itu semuanya sudah dikerjakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakana kalamu mutabiqan lil Qur'ani tafsilan wa tabyinan, ya. Sehingga ucapan beliau selalu sesuai dengan Al-Quran, selalu sesuai dengan penjelasan Al-Quran. Ucapan beliau juga sebagai penjelasan tentang Al-Quran, sehingga mustahil seseorang itu mau memahami Al-Quran kalau seandainya tidak lewat jalur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena setiap daripada perbuatan Nabi itu menunjukkan daripada Al-Quran, menunjukkan, menjelaskan tentang Al-Quran. Wa ulumul Quran, ilmunya Nabi juga ilmu yang berasal daripada Al-Quran. Wa iradatuhu wa amaluhu ma aujaha wa nadaba ilaihil Quran, ya. Keinginan beliau, perbuatan beliau itu semuanya yang dianjurkan oleh Al-Quran. Karena Al-Quran ini diturunkan oleh Nabi Muhammad SAW. Beliau itu berpaling, beliau itu meninggalkan sesuatu itu juga sesuai dengan Al-Quran, ya. Kalau seandainya Al-Quran mencegahnya, melarang sesuatu, mencegah daripada sesuatu, maka Nabi Muhammad SAW juga meninggalkannya, ya. Maka ya
Ini benar sekali apa yang dikatakan oleh Siti Aisyah ketika beliau itu ditanya tentang Nabi Muhammad SAW, maka beliau menjawab kana khuluqul Quran. Jadi kalau mau tahu bagaimana akhlak Nabi Muhammad SAW, maka ngelihatlah daripada sifat-sifat baik yang ada di dalam Al-Quran. Itu semuanya akhlak Nabi Muhammad SAW. Ya. Kemudian salah satu sifat yang tertera di dalam Al-Quran kemuliaan Nabi Muhammad SAW adalah daripada surat Ad-Duha, yang mana Allah Subhanahu wa taala memberikan nikmat yang banyak kepada Nabi Muhammad SAW, dan Allah menunjukkannya kepada Nabi Muhammad SAW. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wadh-dhuha wal-laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala." Demi waktu duha dan malam ketika dia masuk malam, ma wadda'aka rabbuka, Tuhanmu tidak akan meninggalkanmu, wa ma qala, dan tidak akan membencimu. Ya. Ini kenapa? Wa kana hadza fi muqabalati qauli a'da'i wada Muhammadan rabbuh. Ya. Dan ini Allah Subhanahu wa taala membalas daripada ucapannya musuhnya. Jadi kalau seandainya para nabi itu kalau seandainya diejek sama kaumnya atau diolok-olok sama kaumnya, maka Nabi sendiri yang membela, kecuali Nabi Muhammad SAW. Kalau orang-orang kafir itu mengejek, mengolok-olok Nabi Muhammad SAW, maka Allah yang langsung membalas. Allah langsung menurunkan ayat Al-Quran. Ketika anaknya Rasulullah SAW yang namanya Ibrahim meninggal dunia, maka dikatakan orang-orang mengatakan, ada salah satu orang yang mengatakan Muhammad abtar. Muhammad itu apa? Tidak punya anak sudah, ya, terputus nasabnya. Maka Allah Subhanahu wa taala langsung menurunkan ayat, inna syani'aka huwal abtar, sesungguhnya pembencimu wahai Muhammad dia yang tidak memiliki keturunan. Ya, begitu juga ayat ini ketika Nabi Muhammad SAW sudah 40 hari tidak mendapatkan wahyu, maka mereka mengatakan Muhammad sudah ditinggalkan oleh Tuhannya dan sudah dibenci. Seketika langsung Allah Subhanahu wa taala menurunkan balasan untuk orang-orang yang mau mencaci Nabi Muhammad SAW, untuk orang-orang yang mau mengolok Nabi Muhammad SAW. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, sesungguhnya Tuhanmu wahai Muhammad tidak mungkin meninggalkanmu dan juga tidak mungkin membencimu, sallallahu alaihi wasallam. Dan ini menunjukkan keutamaan yang mulia dan pemberian Rabbani yang diberikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Sehingga ma wada'a itu meninggalkan, ya. Waqala itu bughd, artinya wahai Muhammad sesungguhnya aku semenjak aku itu memperhatikanmu itu aku tidak pernah meninggalkanmu, kata Allah Subhanahu wa taala. Dan semenjak aku mencintaimu maka aku tidak pernah akan membencimu. Kemudian Allah Subhanahu wa taala, ya, menurunkan walal akhiratu khairun laka minal ula, dan sesungguhnya akhirat itu lebih baik untukmu daripada al-ula. Al-ula itu apa? Dunia. Ya. Akhirat itu apa? Terakhir, yaitu setelah dunia baru yang namanya akhirat, ya. Di sini Sayyid Muhammad bin Adwi al-Maliki menjelaskan dari ayat ini menunjukkan bahwasanya makomnya Rasulullah SAW atau kedudukannya Rasulullah SAW itu setiap saat itu naik, ya. Makom sebelumnya itu lebih baik daripada, ya, makom setelahnya lebih baik daripada makom sebelumnya. Sebagaimana di dunia, pertama itu seseorang memiliki kedudukan
di dunia. Dan Allah Subhanahu wa taala mengatakan walal akhiratu khairul laka minal ula. Sesungguhnya akhirat nanti lebih daripada di dunia. Kemuliaan Nabi Muhammad SAW nanti di akhirat lebih daripada dunia. Ya. Sehingga makamnya ini yang sekarang ya itu tidak lebih tinggi daripada yang berikutnya. Sehingga makamnya Nabi Muhammad SAW itu naik terus menerus ya. Wa yadullu ala anna kulla halatin yurki ilaiha hiya khairun lahum mimma qablaha. Ini menunjukkan bahwasanya kedudukan Nabi Muhammad SAW ya itu lebih baik daripada kedudukan beliau sebelumnya. Ya. Kemudian Nabi Muhammad SAW ya, beliau diberikan insyirahus sadr ya, dadanya itu dilapangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Duha beliau Allah Subhanahu wa taala mengatakan apa? Wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha. Wahai Muhammad, sesungguhnya Tuhanmu akan memberikan engkau pemberian sampai engkau ridha. Ya. Makanya Allah Subhanahu wa taala memberikan Al-Qur'an yang mana mukjizatnya itu tidak mati dengan meninggalnya Rasulullah SAW, tidak habis sampai hari kiamat. Kalau mukjizatnya nabi yang lain itu habis ketika Nabi berpindah ke Rafiqil A'la, akan tetapi mukjizatnya Rasulullah SAW tetap kekal abadi sampai hari kiamat. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memberikan petunjuk kepada Nabi Muhammad SAW. Dakwahnya disebarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Setiap nabi terkadang tidak ada yang beriman kepadanya kecuali satu orang, kecuali dua orang. Sayyidina Ibrahim yang besar, akan tetapi umatnya Nabi Muhammad SAW itu sawadil a'zam, yang paling besar. Makanya Nabi Muhammad SAW senang kalau kita itu memperbanyak daripada anak keturunan yang soleh soleha, yang mana Nabi Muhammad SAW nanti akan membanggakan nanti di hari kiamat ya. Makanya salah satu niat untuk punya anak itu apa? Ingin menyenangkan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disebarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sunnah-sunnahnya juga disebarkan ke seluruh alam. Begitu juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya, ketika beliau itu beliau juga dikasih oleh Allah Subhanahu wa taala maqam syafaah. Begitu juga maqamul mahmud yang kita sudah bahas sebelumnya. Begitu juga Nabi Muhammad SAW dikasih kedudukan yang tinggi di surga, yaitu wasilah ya, wa darajah rafi'ah, derajat yang sangat tinggi. Begitu juga Nabi Muhammad SAW dikasih daripada telaga Kautsar ya. Tidak suka yang namanya harta, dikasih kemuliaan luar biasa, tapi tidak dikasih kekayaan. Bahkan Nabi Muhammad SAW berpaling daripada harta, berpaling daripada dunia. Meskipun Allah Subhanahu wa taala sudah mengatakan apa? Allah akan ngasih kamu pemberian sampai engkau ridha, tapi tidak dikasih daripada dunia. Tapi dikasih apa? Perkara-perkara akhirat. Ya. Kemudian di dalam hadis sahih Nabi Muhammad SAW ketika Allah Subhanahu wa taala menurunkan firman-Nya wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha, maka Allah Subhanahu wa taala Nabi Muhammad SAW mengatakan, ya Allah, idzan la arda ahad min ummati yadkhulun nar. Kalau begitu ya Allah, aku ridhonya satu, aku tidak ingin satu pun daripada umatku yang masuk neraka ya. Jadi Allah ngasih pemberian yang besar kepada Nabi Muhammad SAW. Pemberian yang besar itu diberikan kepada umatnya. Ya Allah, aku tidak ingin satu pun daripada umatku yang masuk neraka. Maka Allah Subhanahu wa taala membalas, inna lan nukhzika fi ummatika, wahai Muhammad, kami tidak akan membuatmu sedih terhadap umatmu.
Ya, tenang wahai Muhammad, umatmu stamin, umatmu VIP. Tidak ada yang boleh masuk surga kecuali umat Nabi Muhammad SAW. Syafaat pertama kali dikasih umat Nabi Muhammad SAW. Ketika nanti di hari akhir kiamat, maka Nabi Muhammad SAW mengatakan, ya Rabb, masih ada di neraka daripada umatku. Keluarkan wahai Muhammad setiap daripada umatmu. Dikeluarkan oleh Nabi Muhammad SAW. Sehingga makna tidak ingin satu pun masuk neraka, kekal di neraka. Nabi Muhammad SAW tidak ingin satu pun umatnya kekal di neraka. Dikeluarkan oleh Nabi Muhammad SAW terus sampai Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, wahai Muhammad, keluarkan daripada umatmu yang meskipun dia itu cuma memiliki 1 biji dzarrah daripada iman, keluarkan semuanya. Maka dikeluarkan ya umat Nabi Muhammad SAW yang imannya cuma 1 biji dzarrah, ya imannya levelnya sudah paling minim, ya dikeluarkan oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini jalur VIP-nya umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah Subhanahu Wa Taala tidak mau membuat sedih Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pada umatnya, sehingga sebagian syair mengatakan, qara'na fi dhuha wala sawfa yu'tika wa sarra qulubuna dzaqal ata. Ya, kami membaca di dalam surat Ad-Duha wala sawfa yu'ti, ya wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Kami membaca ayat itu fasurra qulubuna, maka hati kami bergembira dzaqal ata terhadap pemberian Allah Subhanahu wa taala. Wa hasya ya Rasulullah tarda wa fina man yu'adzab aw yusa. Dan mustahil ya Rasulullah engkau ridha sedangkan satu di antara kami itu diadab atau disakiti. Ya, para sahabat atau para ulama bergembira sekali terhadap ayat ini, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ya melanjutkan di dalam firman-Nya, ya, nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang perlu untuk disyukuri. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhalam fahada wa wajadaka ailan fa'aghna. Ya, itu semuanya berkaitan tentang Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kenikmatan-kenikmatan yang sudah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alam yajidka yatiman fa'awa. Tidakkah engkau ini ya terlahir dalam keadaan yatim, kemudian engkau ini ya dikasih orang yang menaungi daripada kakeknya, daripada ibunya, daripada kakeknya, kemudian daripada pamannya. Wa wajadaka dhalam fahada. Kemudian engkau dulu tersesat di jalan, salah satu jalan di Mekah, kemudian engkau dikasih petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa wajadaka ailan fa'aghna. Engkau dapati engkau dulu itu dalam keadaan fakir, kemudian Allah Subhanahu wa taala kasih kekayaan. Ini termasuk nikmat-nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad SAW di dunia, ya. Ketika Nabi Muhammad SAW dikasih kekayaan oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang terjadi? Semua kekayaannya diberikan untuk dakwah, ya. Siti Khadijah itu punya 1000 unta, 1000 kuda, ya, ribuan. Semuanya diberikan untuk mendukung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita termasuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menggembirakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang menghidupkan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjauhkan kita daripada api neraka, dijadikan kita termasuk yang masuk surga bi ghairi hisab wala itab wala iqab. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala mengakhiri usia kita dalam keadaan husnul khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bisul khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bisul khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bisul khatimah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.